Un an d'absence, une descente et une chute. Elle a connu la lumière des projecteurs, mais ce n'était pas l'aboutissement de son chemin. Depuis un an, presque à son insu, elle a suivi une route qui l'a confrontée à une valeur qu'elle croyait pourtant posséder, l'humilité. Mais il ne s'agit pas de cette humilité qui cache l'orgueil, mais d'une humilité authentique, celle qui te plie, te façonne au cœur des exigences égoïstes. Depuis la crise, la vie la creuse, les vides de l'intérieur. Mais elle la creuse pour qu'elle se redresse, qu'elle se verticalise, afin qu'elle avance enfin le regard fixé sur l'horizon, sur cet amour qu'elle cherche à percevoir en chaque homme ou femme qu'elle croise. Pourtant, aujourd'hui encore, elle est emplie de colère, de doute et d'orgueil, parce qu'elle n'a pas encore touché, pas encore vécu cette véritable puissance en elle, celle qui la libérerait de toutes ses illusions de pouvoir. Son succès lui a révélé le faux roi en elle, couronné de pacotille et d'illusions, celui qui veut tout contrôler. Pourtant, être humble, c'est laisser de l'espace, c'est faire preuve de souplesse, c'est renoncer au je veux, au j'ai envie, au ça doit être ainsi. Être humble, c'est être en écoute du vivant, en résonance avec lui, dans le flot, en le vivant pleinement, car seul le vivant nous fait être. Comme elle en a été loin. Elle a été rebelle, le poing levé, puis elle a fini par se coucher. Et maintenant, elle entrevoit que la seule chose à faire, c'est de s'agenouiller devant la seule force qui mérite sa soumission. Celle devant qui elle doit s'incliner pour enfin se tenir debout. Celle à qui elle a encore peur de dire « c'est toi que je dois servir ». Sous prétexte de servir une mission plus vaste, elle s'est souvent missionnée elle-même, mais elle est devenue son propre tyran. Le divin, lui, ne demande rien. Il aime, tout simplement. Un jour, il n'y a plus de rang, plus de niveau. Il ne reste que ce sentiment profond et serein d'être en son cœur, humainement soumis à Dieu, divinement soumis à l'humain.